Ces kuv ua le kws vauv neej hwm has tsam no yav tag lug tseem tuaj has tias tsis ntseeg kuv, nws nuav laus laus lawm tias qhov toob tsis neej pem lawm, tej tub tsis ntseeg lawm, tsis neej pem lawm na. Thov txim rua sawv dlawg na. Es ntawm no ces kuv tug tub Suav Qhua has tas thov kuv has ob peb lu lug tas kuv mam cheb, kuv mam li txhawb no ces kuv yuav lug has ob lu lug rua tug tub hab tug nyab Xeeb Ntxwv nuav hab kuv tug tub hab tug nyab Suav Qhua ob tug. Kuv lug has ob peb lu lug rua cov me nyuam taag tes kuv mam li cheb tes kuv mam li txhawb. Nub nua peb tsoom kev kwv tij neej tsaa, kev txwj neeg laug, quas puj quas yawg, tug hlub tug yau, peb cov yim xeem Moob tuaj puv nkaus lub tsev nuav vim yog has tas peb tug nyab nuav nws kawm taag ib qeb ntawv los yog ob qeb ntawv tes has tas coob coob muaj ib tug mam li kawm tau le nuav es kuv tug tub hab tug nyab Suav Qhua puab zoo sab heev, puab txhad lug hu peb kev txwj neeg laug, peb ib tsoom kev kwv tij neej tsaa tuaj puv tsev nkaus nuav los vim yog has tas peb nrug puab zoo sab, peb nrug puab zoo sab peb tuaj nrug puab txhawb, lwm nub puab muaj peb has moog nrug puab txhawb. Ces ua le ntawd nub nua kuv zoo sab tshaj plawg tsis muaj txaab tsis paub tau. Nub nua kuv tug tub Suav Qhua hab kuv tug nyab Suav Qhua, nws muaj ib paab tub ib paab ntxhais tab sis mas cov kws mej kawm tau qee zog mej xob tu sab na. Tug kws kawm tau sab zog los yog mej tug, ua tug kawm tau qee zog los yog peb tug, puav leej yog peb tug taag nrho. Es koj ncu ntsoov koj nam lu lug puas tab no nyab na. Koj nam lu lug puas tab, kws koj nam has tseem ceeb tshaj plawg le na. Lu lug kws koj nam has tas yus xob has tas yuav kawm ntawv sab, yuav moog tes moog tsis paub lug tsev, yuav ua dlov ris, koj nam lu lug nuav muaj nyaj muag tsis tau, aub los aub tsis tau, koj nam lu lug no ib lug tseem ceeb tshaj plawg. No ua le kws has yeej yog kuv tug me tub Xeeb Ntxwv yog ib tug nyoog tshaj plawg, kuv ib tug sab dlawb tshaj plawg, sab zoo tshaj plawg. Kuv tuaj txug thaum lawm kuv yeej has tas kuv tug tub nyom nyom tab sis mas kuv tug tub mas hlub koj tshaj plawg le, yam ntev ntev no ntev ntev nub no yus kawm ntawv sab lawm tes yus has lug saib taug nws, yus txhob has lug tsuj tsuj nws na mas. Ua koj los yus tug quas puj kawm ntawv sab lawm yus has lug zoo zoo, lug lub sab txhad lug npuab yus na. Koj has zoo zoo rau kuv, koj ncoo kuv xub puab koj nug kuv qhuab, kawm ntawv taag lawm kuv ncoo koj xub puab kuv no koj hu, es no koj ncoo kuv kuv ncoo koj, koj no kuv has kuv no koj has, es lub cuab lub yig txhad ruaj txhad ntse es txhad le ntse. Mej tej nam tej txiv lug rua peb cov puj cov yawm nuav ruam ruam tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv le, tsuas zoo ua qhev tsuas ua niag tau npog noj xwb ces tub yog zoo lawm. Tab sis mej moog kawm txuj kawm ntse nuav, yim kawm tau sab mas yim ntse, yim kawm tau sab mas lub tswv yim yim luj yim dlaav yim nthuav zoo. Yus kawm tau ntawv sab npaum le caag mas yus tsis txhob txaus le na. Koj kawm ntawv sab npaum twg, koj zoo npaum twg, koj lub suab lub npe ntsov npaum twg. Ua muaj tej tug kawm ntawv sab sab los nws tsis txawj coj tes lwm hnub nws mus ua tug nom kwv tub tsis tas hais txug kuj qhev na, ncu ntsoov lug lug nuav. Yus yog ib tug tuab neeg paub tab yog mus txug ncua luag lub vaaj lub tsev, qhov twg tuab neeg nyob coob qhov twg luag txawj tham pem, tawm plaws mus qhov ntawd ntag yuav mus nrug luag tham, mus nrug luag sib hlub saib luag lub tswv yim ua le caag. Tsis txhob has tas qhov twg tuab neeg tsis muaj tuab neeg, qhov twg kaum tsev tsaus ntuj twg yuav mus ntsib qhov ntawd, qhov nuav tsis yog le na. Yog ib tug tuab neeg kawm ntawv sab mas yuav tsum ua qhov kws paub paub, yuav tsum xyuj mas yog txawj, yog yus tsis xum yus ca le khaws ces tsis txawj. Ces kuv has le nuav, kuv yuav cheb ne. Hnub no yog tsis yog tas kuv tug tub kuv nyab Xeeb Ntxwv nuav, yog tsis yog kuv tug nyab nuav kawm tav mas kuv tub tsis tuaj le na, rua qhov has tas yawm lub mob yawm tub sawv tsis taug le, tab sis mas zoo sab dlhau qhov zoo sab lawm, vim ua le caag yuav tau tuaj, tuaj txhawb txog txhawb zug, txhawb koob txhawb mauv rua kom sawv sawv noj qab nyob zoo. Hnub no kuj yuav tuaj txhawb qhov ntawm no mas kuv tug nyab no, naj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv, nws mus loj faab nws plig mus poob loj faab los kuj yuav mus txhawb kom tau rov qab mus toob faab, mus poob toob faab los kuj yuav mus txhawb kom tau rov lug na. Los kuj yuav muab tej kev phem kev qas kev puag kev ntsoog, kws kev tsis zoo mus kawm ntaub kawm ntawv kev poob sab poob ntsws, ib puas tsav yaam kuj yuav muab cheb mus pov tseg taag nrho. Ua le nuav taag nrho. Mej lub khob dlej rua no. Hnub no yog ib hnub dlawb ib hnub hu, hnub no yog ib hnub dlawb ib hnub hu, hnub no yog zaaj lua hnub. Hnub no kuv cheb no kuv yuav tsis cheb tus nam tus txiv, kuv tsis cheb tus tub tus kiv, kuv tsis cheb luag txwj, tsis cheb luag laus, kuv tsis cheb kev noj, tsis cheb kev haus, kuv tsis cheb txuj koob, tsis cheb txuj moo, kuv tsis cheb plig qoob, tsis cheb plig hlau, kuv tsis cheb plig nyaj, tsis cheb plig kub, kuv tsis cheb kev nom kev tswv, kuv tsis cheb kev vaj kev hwv, kuv tsis cheb kev txawj kev ntse, kuv tsis cheb lub rooj ntaub, tsis cheb lub rooj ntawg, tsis cheb lub rooj pliag, tsis cheb lub rooj caum. Hnub no kuv cheb no, kuv yuav cheb mej cov nam txiv tub no, kuv yuav cheb mej cuaj com cuaj haiv mab yim com haiv ntsaj mas yog lawv hnub no kuv tuaj cheb no mas kuv yuav tuaj cheb rau kom yam phem yam tsis zoo, hleb tseej hleb tsawv, kaus mom ab kaus mom dlaws, kev phem kev qas kev puag kev nraug kev xaiv kev lug kev plaub kev ntug, kev poob sab poob ntsws kev poob nyaj poob txaj, kev phem kev tsis zoo, tsuj muag muag tais hlo nyas kaus mom ab kaus mom dlaws ib puas tsav yam kuv yuav muab ceb mus tsuav ntuj tom qhov teb tog zog, kuv yuav muab ceb mus tsuav toj kub nyab teb kub nyo, kuv tseem tsis nrov mus tsis pum. Hnub no kuv tuaj cheb no mas mej, tag nrho mej ib zaug nam tub txwv quas yog tsuav mej lub tsev, yam phem yam tsis zoo poob rau qab txag los kuv yuav muab cheb poob qab txag los kuv muab cheb mus poob rau saum txaj saum chaw los kuv muab cheb mus poob rau mej kev mus ua noj ua haus los kuv muab cheb mus poob rau mej kev ua laj ua kam los kuv muab cheb mus poob rau mej kev mus saib niam saib txiv saib kwv saib tij, saib phooj saib ywg los kuv yuav muab cheb tuaj sis mus. Mas yam phem yam tsis zoo uas nyob qab txag qab txeeg, nyob hauv txaj hauv ncoo los kuv yuav muab cheb tuaj sis mus, kuv yuav muab laub zog mus rau zaj txiv zaj laug, lub yag kaus tooj kaus tooj npau swm vooj lub laub zog mus yawm zaj txiv zaj laug lub yag kaus laus kaus laus kaus laus npau swm au, kuv yeej tshab tau mos nam ib txhab yeej ntshis tus mos nam ib txhis kuv tsis muab mus nug tsis pum. Hnub no kuv yog ntau txwj kuv tuaj cheb mab, kuv yog ntau laus kuv tuaj cheb nceeg, kuv yog ntau txwj kuv tuaj muab lawv kaus txhua toj, ntau laus kuv tuaj muab lawv kaus txhua tawm mas hnub no mas kuv yuav muab cheb tuaj sis mus yam phem yam tsis zoo mas tsis pub aiv nam aiv txiv, tsis pub aiv tub aiv kiv, tsis pub aiv puj aiv yawm, tsis pub aiv txaj aiv chaw, tsis pub aiv vaj aiv tsev, tsis pub ua poob rau chaw mus ua laj ua kam, chaw mus khwv nyaj khwv xaj, chaw mus ntshav naj ntshav haus rau qab vaj tsis tau mas tsev kom. Kuv muab cheb tuaj sis mas kuv yog xeev txwj xeev laus mas kuv tuaj cheb mab mas kuv yog xeev txwj xeev laus kuv tuaj cheb nkeeg mas kuv tuaj muab cheb kuv los yam mab yam nkeeg mas kuv los quav txaj mus quav txhab quav kua naj los quav laus mus quav txhab quav kua xyoo quav ntsej hnov mus tsis pum na. Peb cheb kev phem kev tsis zoo mas peb muab cov hlua ntawd cheb tag mas muab pov tseg tsis yuav ib txuj chawj rov qab li no. Kuv pum cov tuab neeg mas xoom caub mas twb muab cheb tag los tseem muab rov qab txhawb, qhov no tsis yog na. Txuj twg yog muab cheb lawm mas pov tseg mas pov tag tag li. Txuj twg txhawb mas txham tau koob hmoov hab txham li zoo na. Hnub no yog ib hnub dlawb ib hnub hu, hnub no yog zaaj lua hnub. Hnub no ib lub rooj muaj plaub tug taab, peb 18 xeem Moob tuaj paaj txheem plaub sab, peb txheem rau quas ntsej xwm txwv ncej zeb nyuj hluas neeg tsuj los tsis pub kaus xeb. Ib lub rooj muaj plaub tug ciag nyob ob tog, peb 18 xeem Moob tuaj txheem quas roj quas nrog, mas txheem kov le kho xuas tus ncej tsuas nyuj hluas neeg tsuj los tsis pub quas qau. Hnub no kuv uas yog xeev txwj kuv yuav tuaj txhawb koob hmoov, xeev laus tuaj txhawb koob hmoov, kuv yog xeev txwj kuv yuav tuaj txhawb num tsab hab nyab, puab cov tub nib nyuag no kuv yuav tuaj txhawb koob plig nam plig txiv, txhawb koob plig tub plig kiv, kuv yuav tuaj txhawb koob loos txwj txhawb koob loos laus, kuv tuaj txhawb koob kev noj txhawb koob kev haus, kuv yuav tuaj txhawb koob 44 phau ntawv, 86 phau ntawv, kuv yuav tuaj txhawb puab 45 txuj koob 86 txuj moo, kuv yuav tuaj txhawb puab 44 tawm qhov ntsab 88 tawm qhov ntsej, kuv tuaj txhawb puab. Kuv yuav tuaj txhawb rau kom puab sau txaj kuas npauj laus, tsaaj sau chaw kuas npauj laus, tsaws sau tsaaj kuas txawj tawm, vaaj sau chaw kuas txawj txiv xwb. Kuv yuav tuaj txhawb rau kom puab hu puab lub vaaj kom muaj zoo txiv xwb, hu lub tsev kom muaj zoo xeev laus, hu puab lub vaaj kom muaj zoo ib rooj noj, hu lub tsev kom muaj zoo ib rooj haus, kom puab lub vaaj kom puas nyob kaj, kuv tuaj txhawb kom puab lub tsev puas nyob zoo. Mas hnub no kuv txhawb puab hov ntawm no mas kuv yuav tuaj txhawb rau kom puab Tus paj kuas tes tau lug tuav txiv txiv kuas tes tau lug yuav, tus paj kuas tes tau coj lug coj txiv txiv kuas tes tau coj lug noj. Kuv tuaj txhob rau kom puab nyob qhov ntuj txaij nrho rau qhov koj mus tav qhov txhab qhov pua xyoo, qhov ntuj txaij nrho qhov koj mus tav qhov txhab qhov pua naj. Kuv tuaj txhawb no mas kuv tuaj txhawb pob txuj koob kom pob txuj koob lug mus kom tau, kuv tuaj txhawb pob txuj mov kom pob txuj mov lug kom laus. Pob txuj koob mas pob txuj koob mas lug kom laus lug nyob sau ncoo lug hluas kom los rau kom pob zoo, pob txuj koob lug los kom ntxhi lug nyob ntsuab hub, pob txuj koob txuj mov lug foom rau kom pob tug nkeeg nyag ncej kub kom txawj hlav los kom txawj hlub. Uas kuv tuaj txhawb ntawm no mas tsev kom kaj ntug kig kig mas mej qheb mej lub rooj tag qhov tu kom nrov kom qhev kom mej nyaj kub lug puv mej lub vaaj lub tsev, mej qheb mej lub rooj tag qhov tu kom nrov qhov ntsuj kom mej pluag noj pluag puv mej lub yag lub tsu. Ces mej noj tsis taag tau coj mus ntxav dlaag, noj tsis txug tau coj mus ntxav yug. Mas hnub no kuv tuaj txhawb mej ntawm no mas, kuv tuaj txhawb rua kom mej tau plaws rua lub saam kob, mas tsev kom txij hnub no rua tog tod mej noj tsis pub puas mej xob, kuv tuaj txhawb kom mej tau plaws rua lub saam nplog, mej naav mas tsis pub puas mej txhawj. Mas hnub no kuv tuaj txhawb mej txuj koob, mej txuj koob yuav lug lug puas roob, kuv txhawb mej txuj moov, mej txuj moov lug puas laus. Hnub no kuv tuaj txhawb mej lug has tas ob tug dlev yug ca tum, yug tub yug kiv mas kuv sawv tsees mus ca luag ib hau nug. Kuv tuaj txhawb kom los yug nyuj lug tso sib nraus, mas yog le yug tub yug kiv mas kuv sawv tsees mus ca luag ib hau. Mas yog le hnub no kuv tuaj txhawb mej lub rooj ntaub, kom mej lub rooj ntaub tso puas ntsej txwm tes nce ntsej, kuv tuaj txhawb mej lub rooj ntaub, mej lub rooj ntaub tso puas ntsej txwm tes nce tso. Mas yog le hnub no kuv tuaj txhawb mej pluag noj pluag haus, kuv tuaj txhawb mej lub rooj nplej rooj cawv rooj ntaum rooj tswv rooj vaaj rooj hwv, kuv tuaj txhawb rooj puas ntsej txwm tes nce ntsej. Kuv tuaj txhawb no mas kuv tuaj txhawb kom nam hav lug rau qhov ntxhi, qheb rooj puas lug rau kev neej kev tsav, mas kaj ntug kig kig maus mas tsev kom mej nyaj txag puas lug nchav. Kuv tuaj txhawb rau kom txiv hav lug rau qhov ntxhi, tseem kom kaj ntug kig kig mas nyaj lug mas tsis pub kom nyaj tig. Nyaj yuav lug ua mej tus thawj, nyaj yuav lug ua mej tus nkeeg nyag nkeeg kub, nyaj yuav lug nyob kom nyaj yuav txawj hlav txawj hlub, nyaj yuav lug ua mej tus thawj, nyaj yuav lug nyob, nyaj yuav lug foom rau kom mej txawj. Mas yog le txij hnub no rau tog tod mas puj tub laus laus lawm tab sis mas puj txuj koob lug kav kuas tog mej, puj txuj moov lug kav kuas laib mej mas tsev kom mej hav lug mas nplaj quas lag ntse cua tsag. Mas txij hnub no rau tog tod mas nam hav lug rau qhov nyav, txiv hav lug rau qhov txi, nam lug ncoo txiv xub quaj, nam lug ncoo txiv quaj, txiv lug ncoo nam xub quaj, txiv lug no nam hu, nam lug khwv, nam lug khwv no tau tsawg los kom txiv coj ntau lug, txiv lug khwv tau tsawg los kom nam coj tau ntau lug mas tsev kom txiv, nam lug khwv txiv coj lug mas tsev kom txiv coj lug lum qhov lawg kom lug sij npawg nam mas khwv mas nam lug rau qhov nyab, qhov nyab lug mas qhov nyab tsis pub kom tsam rab. Mej tig coj ntawd mas qheb nrooj nrov qhov qhev, nyaj txag lug kuv tsis qheb nrooj nrov qhov ntsuj, mej pluag noj pluag yuav lug puv mej lub yag lub tsu. Mej ncej kub yuav txawj hlub, ncej nyag yuav txawj hlav. Yog mej ncej kub yuav mus ua luag tus vaj, ncej nyag txawj mus ua luag tus tswv, mas yog le mej tus ncej nyag ncej kub yuav mus ua luag tus thawj na, mas yog le hnub no kuv tuaj foom ntawm no mas puj laus laus los kuj tsis muaj pes tsawg hnub nrug mej nyob lawm tab sis mas kuj yuav tseg kuv txuj koob ca kaav mej ib tsoom tub ib tsoom kuv kiv, kuj yuav tseg kuv txuj moov ca kaav mej ib tsoom kom mej noj tsis tag haus tsis txhua, kom mej mus txug twg los kom mus txug mab los mab paab, mus txug suav los suav yuav, mus txug mab los mab qhuas, mus txug suav los suav nyam. Mas yog le ntawd hnub no rua tog tod mas tsev kom puj cov lug nyaj lug kub, puj cov lug koob lug npau no mas tsev kom puj has cuaj lub los kuj tau tag nrho, puj has 10 lub kuj tag nrho, puj has ib lub mas kuj tau 100 lub, puj has 100 lub mas kuj tau 1000 lub mas tsev kom lub rooj ntawm no tsis pub kuas qhov, lub rooj ntawd tsis pub kuas qaij, lub rooj ntawd rooj tswv rooj vaaj rooj hwv, qhov ntawm no mas tsis pub qaij tsis pub qhov, lub rooj noj tsuag haus no mas tsev kom noj lum qhov lawg mas tsev kom yav no mus txug tod mas kuj lug tsheej pawg noj lum tus quas ntsuab mas tsev kom tig yim noj los kuj yim tshuav noj tsis tag haus tsis txaus le no na. Es kuv has le no, mej saib mej cov me tub me nyuam puas txais tau, txais tau no ces txais mus yuav na. Txais tau lawm thov tsaug. Ces ua le ntawd los es hnub no, saib hnub no. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyob, peb sab qhov txos ib tsoom tib neeg tsev tsav sab qhov txos txhob txwv peb cov nam tub no.